السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد على قناتي. اليوم ان شاء الله غادي نبدو اول درس من دروس اللغة الألمانية واللي راح تتعرفوا فيها على حروف اللغة دي بوخشتابن او دا داس الفابيت. الاحرف الألمانية عددها 26 حرف اساسي بالاضافة الى 3 احرف تسمى دي umlaute او الاحرف الصوتية وحرف اخر يسمى eszett دوبل اس. let's begin. A Apfel Apfel B Buch Buch C Computer Computer D Domino Domino E Elephant, elephant. F, Fahrrad, Fahrrad. G, Geld, Geld. H, Himmel, Himmel. I Igel, Igel. J, Jacke, Jacke. K, Kaffee, Kaffee. L, Land, Land. M Musik, Musik. N, Nacht, Nacht. O, Orange, Orange. P, Perle, Perle. Q, Quadrat. Quadrat. R, Rose. S, Sonne. Sonne. T, T, T. U, Uhr. Uhr. V, Vogel, Vogel. W, Wasser, Wasser. X, Xylophon, Xylophon. Y, Yoga, Yoga. Zit, Zebra, Zebra. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. اذا كانوا هادو هما الحروف الاساسيه للغه الالمانيه. اما الان غادي نشوفوا دي umlaute الحروف الصوتيه. ا umlaut تنطق اي zum beispiel das mädchen das mädchen. او umlaut ö die löwen die löwen. O umlaut ü die Prüfung die Prüfung. Und SZ oder Doppel S هو الحرف الوحيد اللي ما نلقوهش في بداية الكلمة. Zum Beispiel Straße
Straße. إذا وصلنا لنهاية الفيديو تاع اليوم وين تعلمنا فيه حروف اللغة الألمانية. ما تنسوش تابعوني على الإنستغرام، نخلي لكم الرابط في صندوق الوصف. Bis nächste Woche. Tschüss.